aga nüüd ongi mul ühendus Ameerikasse otse ja ma olen kätte saanud ettevõtja, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna USA osakonna esimehe ja uudisteportaali eestieest.com asutaja Mait Kalamuse. Ja räägime natukene siis e-valimiste teemal. Et, tere Mait kõigepealt ja enne kui me selle kõige olulisema asja juurde lähme, et siis äkki vaataks korra seda e-valimiste teemat üldiselt, et mis sinu hinnangul need kõige kriitilisemad ja muret tekitavamad kohad selle e-valimiste juures on? No e-valimistega tuleb hakata ajaloos õigest ajast pihta, see on siis 1987, kui seltsimees Soros käis Eestis. Ja käis Eestis, siis käis Tallinnas ja käis Tartus ja siis seal lepiti kokku, kuidas siis Eesti vabaks saab. No otseselt tõendid mul ei ole, aga no nende inimeste, kelle kokku sai, need hakkasidki siis Eestit nii nimetud vabaks tegema. Siit nüüd edasi aastase 2004. Nii 2004 sel ajal usin õpilane Ülle Madise käis siis Venezuelas õppimas e-valimisi. Ja seal oli selline riiklik firma nagu Smartmatic. Et kindlasti teate, see on selline riigi firma, seal on ilus kommunism, võitseb, kõik on rikkad. No, see on jutumärkides. Ja siis otsustati see, et tuuakse siis Eestisse. Ja nii oligi, Ülle Madise tõi ta Eestisse. Ja praegalt on ta muidugi õiguskantsler minu meelest. Nii et tema ongi see, kes siis seda asja nüüd üle vaatab, eks ta siis sai vastavad pagunid peale. Minu otseselt ei väida seda, aga nii tundub. Ja oligi nii, et peale seda siis 2005 hakati siis Eestis selle e-valimistega pihta. No sealt alates ainult Reformierakond võitis. Ja noh, kui siiamani käis pettus nii, et pandi 1-2% sinna tänna, siis viimased valimised, ma olin selle valimiste karusellis sees, oli väga huvitav ja noh, nägin, kuidas see seespoolt asi toimis. Et kuigi ma olin nimekirjas ankrumees, ei olnudki mul nagu võimalust riigikokku otseselt saada, aga väga hea kogemus oli nii või teisiti. Et, siit veel muidugi teised asjad, näiteks see sama Smartmatic on väga kuulus USA's. Siin on natuke teistmoodi. Siin on nii, et neid pabersedeleid siis loeb Venezuela firmale kuuluv Smartmaticu masin, mis siis vastavalt annab pärast pole teada, kes kui palju hääletas. Noh, kahjuks. Et viimased korrad on nagu see väga ebatäpseks muutunud selle masin lugemine, et on pidanud üle lugema. Ja muidugi Smartmaticu nüüd 2007 müüdi siis rahvusvahelisele korporeidile, kus on siis ka Soorose käsi muidugi sees. Et noh, mitte midagi ole juhuslikku ei ole. Ja siis Smartmaticut juhib Jose jällegi Venezuelast, et see on noh, väga eestimeelne inimene. Kindlasti. Ja muidugi Eestiga, mis seosed on, muidugi jällegi riigi firma oli siis Küberneetika Instituut, siis tegid siis Smartmaticuga ühisfirma, kus siis 90% oli Smartmaticu oma, ehk põhimõtteliselt kõik oli jällegi selle Venezuela firma oma. Ja niimoodi nad hakkasid siis Eestis valimist tegema. Siit veel edasi. Nii, e-valimistel. Teil on ID-kaart. Mis asi ID-kaart on? ID-kaart on põhimõtteliselt sama, mis pangakaart. Täpselt sama põhimõte, täpselt samad lahendused. Nii, kes selle ID-kaardi auditeerimist teeb? Eeldate, et Eesti riik. Ei tee. Seda teeb siis sertifitseerimiskeskus. Mis asja on sertifitseerimiskeskus? Sertifitseerimiskeskuse lõid kolm firmat. SEB, Swed ja Telia. Nii et kogu auditeerimine käib üldse Rootsis, mitte Eestis. Eesti riigiga pole see mitte midagi seotud. Nii, nüüd kujutate olukorda ette, teil on see nii nimetud pangakaart, mis on Eestis siis ID-kaardi nimeal, auditeerib seda PIN-koodi teate, siis oletegi teie, Venezuelast läheb info siis Rootsi ja siis antakse meile vastused. Et uskuge, näiteks, noh, võtame näiteks Mihkelsoni, tema sai 7000 e-häält. See on lihtsalt noh, laest võetud. Mihkelson on kõige rahva ja laste sõber. Et, ja kõik peavad siis uskuma seda asja. Ja kontrollida seda ei ole võimalik, sest et seda ei olegi Eestis ja Eesti ei tegelegi sellega. Nii et juba siit, juba esimesest asjast sellest samast kaardist. No kujutage ette, see samaga saab ju anda seda digiallkirja. Ja öelda, et sina oled sina. Nii, mine selle
kaardiga nüüd näiteks lennujaama. Ütleme, et sa oled tumedamat värvi inimene, lähed sinna, ütled, sina oled Mart Tartust. No, vaadatakse sul otsa, keegi ei usu sind. Nii et sul on ikkagi visuaalne kontroll ka. Ja kui sa ei räägi veel eesti keelt ka, siis on veel vähem võimalik, et sa oled Mart Tartust. Nii et, aga kuidas sa saad siis sellega teha valimisi? Kuidas sa saad allkirja panna, kui pole mitte mingit visuaalset kinnitust, et sina oled sina? Et see keegi teine seda ei tee. Ja noh, siit on veel anomaaliad juurde. Meil oli 100 000 uut hääletajat. Me keegi ei tea, kõik ei tee hääled. Kõik läksid ju reformi. Kes need olid? Siia mani keegi ei tea. Ja noh, mis siin veel? Kõige naljakam asja on see, et need samad nüüd sertifikaadid, mis siis... Noh, kui teil on see ID-kaart olemas, panete oma lugesse, peate vahe juppi tõmbama. Ja seal on veel sertifikaadid. Viimastel valimistel need sertifikaadid olid vananenud. Need ei oleks tohtinud kasutada. Noh, põhimõtteliselt nad olid kehtetud. Nii et tegelikult kõik e-hääled olid kehtetud. Ja noh, sellega meil plaan ka muidugi kohtusse minna Eesti kohtus. Noh, mõne nädala jooksul juba saate teada sellest asjast, et kuidas meil see edasi läheb. Aga noh, see asi on nii auklik nagu Sveitsi juust. Ja nüüd, et keegi usub seda. Noh, see on absurdi tipp, kes vähegi nagu suudab mõelda. Et noh, siit võid ise edasi mõtelda. See e-valimised, kes seda kasutavad? Venema, Putin. Noh, kes seda usub, et Putin ausat teeb? Ja siis teine on Eesti. Nad usuvad. Noh, ja teine on Eesti. Noh, ütleme, ja siis muidugi Venezuelas oli ka. Et nüüd kolm sellist riiki ja siis uskuda seda, et Eestis on asi õige. Noh, see otsast lõpuni kogu see digi asi, see on põhimõtteliselt nagu mingi nälgin tiiger. See ei ole mingisugune tiigri hüpe. Et, noh, see on nii absurd, et inimesed peaksid üles ärkama ja mõtlema, et kurat küll, et meid on ju noh, tõmmatud. Ja samamoodi ongi see asi, et see on digivangla. Et minu käest küsiti näiteks siin, et kuidas Eesti nüüd suhtub sellesse, et nüüd see läheb, euro läheb digitaalseks. Eestis on see juba ammu olnud. Sa ei saagi midagi teha, sa ei saa ärigi teha. Kõik on sinu kontod on ju nähtavad. Sinu kontosi saab kinni panna üks kõik mingisuguse jaburduse eest. Kõik on avalik. Ja see on juba kümneid aastaid niimoodi olnud, et Eestis juba see ammu kehtib. Sa pead ettevõtjana iga 1000 eurist teatama. Noh, see on niukene absurd. Aga Eestis on see juba normaalsus, nii et Eestis ongi juba see sama see digi asi olemas ja sa ei tohi palkasigi Eestis maksta sularahas. Sa pead maksma pangakontole. Noh, ütleme Ameerikas, kui sa seda räägiks, siis noh, mitte keegi usukski siukest asja. Võtta ongi see, et neid selliseid kahtlasi kohti ei ole seal üks ega kaks ega kolm selle e-valimiste juures, vaid need on ikkagi nagu päris palju. Ja takatipuks see, et kuidas meil põhiseaduses nende valimiste kohta on, et see ei ole isegi põhiseadusega kooskõlas rääkimata nendest muudest asjadest. Ja Eesti põhiseadus, ma tahan ütelda, mida iganes öeldakse Eesti põhiseadus, kes on lugenud seda, see on väga hea põhiseadus. Ma ei oska selle kohta mitte midagi halba öelda. Et sellest ma võin ütelda samamoodi see valimised ühel päeval, ühel taolised, noh, ideaalne. Sa ei saagi paremat tahta. Aga kui su käib nüüd nädal aega, ma ei tea, kas Eesti inimesed teavad, sa saad ju kirjadel ka Eestis hääletada. Sa ei peagi mitte midagi, sa saadad e-maili, et mina olen see, sulle tuleb sedel koju täidad ära, aga keegi ei tea, kas sinna olid sina. Või pannakse neid jälle 10 tükki juurde sinna või 100 tükki juurde. Seda keegi ei tea. Samamoodi, need samad nüüd nädal aega võib seda internetis hääletada, noh, saad seda muuta veel. Ja siis see veel e-hääled veel on 24 tundil läheb enne kokku lugeda. No, pagana, mis ite riik see on, kui see 24 tundi databasi kokku lööd. Ma töötsin suurimas, mitte siin hulgifirmas Inglismaal. Databasis üks nupule vajutus ja mul oli seal, ütleme, miljoneid erinevaid andmeid. Ma sain koheselt teada ja nüüd ei saa siis valimiste kohta teada. Ja muidugi, kuidas veel üks asja, kuidas Eesti valimised, kuidas e-valimised loodud on? On see niimoodi, et sina nüüd paned oma kaardi sisse, paned oma koodi sisse. See info läheb nüüd esimese serverisse. Esimese serveris siis loetakse kokku. Kes kui palju hääli sai? Sinu hääl läheb põhimõttes koodiadaks. See koodiada läheb siis järgmise serverisse, mis on teine server.
see koodi aga siis pannakse kokku. Seal tulebki see, et see näiteks Marko sai 7000 häält. Kui kontrollida, kas 7000 inimest ikka hääletsid selle, seda ei ole võimalik teha. Nii et juba, on nagu üks punt lihtsalt. Sõike. Juba see on absurdne. Et sul ei tekigi põhimõtteliselt hääletussedelit. Ütleme, kui sa lähed hääletuskasti juurde, pead tekima hääletussedel, mida saad tagantärgi üle kontrollida. Kui seda sedelit ei teki, siis on üks suur vahejupp vahelt puudu ja mida ei saagi kontrollida. Mitte keegi ei saa kontrollida, kes need hullud olid, kes selle Markole hääle andsid. Või siis selle lauljale, kes seal ilusti laulis, ma ei mäleta. Vist üks tuntud laul oli. Ja ta oli vist ühe peaministri kunnag abielus. See ongi kõik, mis ta elus saanud. Ah, ma nimesid ei hakka nimetamagi. Poismees ei ka selleks. Kõik teavad, jah. Ja sama asja on selles. Minul on öeldud seda, et äkki annaks seda e-valimisi kuidagi paremaks teha. Ei anna. Sellepärast, et kujuta ette, kui see valimistest on tehtud kiirsöök, see, et sa istud arti taha, mõtled, oi, et tahaks kellegi hääle anna, vajutad ära, ongi kõik. Sa isegi ei pea kuskile minema. Läbi tuisu minema, sõitma kuskile. Kui see on sinu elus kõige tähtsam asi, mida sa teed, mis sinu laste tuleviku määrab, ja sa isegi ei viitsi minna valimisjaaskonda, siis sinu hääl, ma usun, et ei olegi nagu piisav. Ja sa ei võta mitte mingisugust nagu tahtmistki. Võibolla kui sa sõidad sinna, sa veel mõtled, et kas ikka see mees on õige või teine mees on õige. Aga kui see on kiir toit või siis nüüd aetakse veel telefoni pealt teha, Just, Pagan, saab ikka paremaks teha. See ei ole TikTok põhimõtteliselt. Ja ainult üks võimalus on, kuidas paremaks teha, ongi see, et tuleb lihtsalt see pull tervenisti ära lõpetada. Aga nad teevad asjada veel M-valimised ja asjad, et nad veel täiustavad. Ja. Aga sa juba mainisid ka poole sõnaga seda, et ega me lihtsalt niisama ei räägi praegu siin nendest e-valimistest, et sul on ikkagi, ja mitte nüüd sul, vaid ka teistel on tõsine plaan midagi selle e-valimise vastu tegema hakata, et äkki sa räägid sellest ka natukene täpsemalt. Just nii, ütleme meie EKRE USA liikmed on minu peale pahaselt, ma küsin, et teete podcaste ja räägite ja ka ülemused räägivad raadios ilusat juttu, et teeme ja oleme ja anname kohtusse, aga 10 aastat mitte midagi ei juhtu. Et nagu, kas see jääbki kõik jutud peale siis või mis toimub? Ja lihtsalt me ei näinud muud võimalust, kui teha MTÜ Konservatiivne Eesti. Ja selle eelduseks ongi see, et me hakkame kaitsma ja kaitseme konservatiivsed maailmavaateid. Nüüd esimese asjana ongi see, et kui räägitakse, et oi, e-valimiste vastu ei saa mitte midagi teha, see on nii pikk ja kallis ja ärge üldse seda asja nagu torkigegi, et vaadake mööda, et äkki järgmised valimised reformikad varastavad vähem, et äkki meil läheb see üle ja äkki meil ikkagi jääb mingisugused kohad see riigikogus ja võibolla saame ka EU parlamenti kellegi veel saata, et, aga see ei ole ju lahendus. Ja siin oligi nii, et ma sain kokku novembris Poola ja Ungari kolleegidega ja rääkisime selle koha pealt ja rääkisime ka selle koha pealt, et Eestis ei taha advokaadid seda asja ette võtta, siis meile aidati leida tippadvokaat Poolast, et temaga juba läbirääkimised käivad ja see on täiesti reaalne see asja ette võtta ja anda kohtusse. Et kui öeldakse, see on Eesti sise asi, siis see ei ole päris nii, sest et on Euroopa Liidu parlamendi valimised igal pool Euroopas peavad olema samasugused, aga Eestis on ainuks e-valimised. E-valimise ei ole keegi seal nagu autoriseerinud, keegi ei ole ütlenud, et see on lubatud teha, nii et seal on täielik tühimik. Ja teine asja, mis ei tasu ära unustada, on rahvusvaheline meedia. Juba me oleme siin rääkinud Foxiga, ja ka teiste telekanete, näiteks ma ise rääkisin, siis oli Poola televisioon, Ungari ja siis Serbia televisioonile. Täpselt samadest asjast rääkisin. See on see, et me näitame üle maailma, et see valitsus Eestis ei ole legitiimne. Need hääled on täiesti õhust võetud, nende võim on õhust võetud ja mida rohkem me räägime. Näiteks see sama
Ja nüüd oli Orbani esindaja seal, nad ei uskundki seda, et kuidas see Eestis üles ehitatud on. Ja kui ma rääksin seal tervele saalile, seal ütleme 600 niukest poliitikut üle Euroopa, noh, nad hoidsid kõhtu kinni, kui nad kuulsid, kuidas see Eestis on üles ehitatud. Et see on nagu laste aetäelik. Ja vaat see ongi see asi, kui me lähme kohtusse, me saame igal pool televisioonis, igal pool ajakirjanduses, me saame seda sõnumit edasi viia ja näidata, mis seal Eestis tegelikuses toimub. Et ei ole selline vaikus, et ja me ei hakka nagu siis ka vaikselt seda asja ajama. Et noh, samamoodi on Eestis võimalik selle asjaga tegeleda. On võimalus vaadata, miks need serdid olid kehtetud. See tähendab seda ka hääled on kehtetud. Isegi kui me ei võida, me saame selle anda rahvusvahelisse ajakirjandusse. Seal kindlasti saadakse aru sellest asjast. Ja mida rohkem me seda ajame, seda kaugel me saame seda lükata. Noh, loomulikult on selline probleem, et ega meil ju raha ei ole. Me ei ole ju maksumaksja ülalpidamisel. Meil on oma taskust, maksame kõike. Need reisid ei ole mitte odavad. Need advokadid ei ole ka mitte odavad. Nii et ma palungi, et kui inimestel on võimalus, et meile teha Eestis, on võimalus teha väike annetus telefonile 9999. See on siis 9000 ja peale seda 39, et see on 10 euri on selline väikene, ütleme, see on nagu rohkem moraalne toetus meile. Et me ei, keegi palka ei saa, me ei ole nagu Slava Ukraini, kus pandi kõik taskusse huugame uued küüned ja uued rinnad pannakse. Ja mina kutsun samamoodi inimesi üles, et noh, ega kui me seda e-valimist ära lõpeta, siis ei ole tegelikult absoluutselt mitte mingisugust lootust ka meil siin, et riigis kuidagi elu paremaks hakkaks minema, et kui selline süsteem on juba loodud, kuidas Reformierakond või kes iganes parasjagu siis sealt globalistide poolt ülevalt paika pannakse, siis noh, kuidas seda tagandada ei ole võimalik e-valimiste juhal. Et tuleb midagi teha ja väga hea, et sa oled selle asja ette võtnud, et siis kellel vähegi võimalik aidaka sellele asjale kaasa. Ja, aga kui inimesel tõepoolest ei ole finantsiliselt võimalik, kas on äkki ka mingisuguseid muid mooduseid, kuidas sellele kohtuprotsessi siis no, efektiivsusele kuidagi kaasa aidata? Loomulikult on võimalus. Et tahtsin veel siin mainida natukene, et konservatiivid, paljud Eestis konservatiivid, ka poliitikud, ka tavalised inimesed, nad ei saa aru sellest, et nii kaua kuni meil on e-valimised, me ei saa mitte kunagi võimule. Ja mida veel tavainimene saab teha, on see, rääkige oma sõpradega, rääkige oma tuttavatega, rääkige sellest variantist, sellest asjast, kui missugune on see Eesti e-valimised, rääkige kasviga LGBT asjadest, et kui seal inimesed arvad näiteks, Et jube lahe on, on ju, kui on nükkene lesbid ja homod on, ja, aga mitte tuletada neile meelde, et see on üle läinud juba pedofiilia promomiseks. See on see, kus nüüd mehed, täiskasvad mehed panevad naiseriided selgid ja lähevad lastaeda sul asju, noh, need muinasjutte lugema. Selle peal uskuge, ka kõik, isegi kõige liberaalsemad inimesed on vastu. Ja näiteks seal saab veel edasi, näiteks mis Ameerikaski juba on. Paljudes osariikides, et abort võib teha kuni 1-6 lapsele. See tähendab seda, et see laps võib ära tappa. Need asjad tulevad kiiresti Eestisse ja noh, sellise asja vastu on iga normaalne inimene. See ei pea olema konservatiiv või liberaal, et nad näeksid seda, mis seal taga varjus on. Selle sama näiteks rohepöördega, kui tuuakse pannakse näiteks põllutäis neid päiksepaneele, siis on selge, et seal mitte midagi kasva. See tähendab seda, et seal ei teki hapniku taimedest. No, see on surnud maa. See ei ole rohepööre. Või kui pannakse need meeletult suured tuleveskid püsti, ja mis tapavad kõik need linnud maha, eriti pannakse neid, kui tähele panete just lindude teele, lindude rände teele, noh, see ei ole rohepööre. Ja see, kuidas nad õli läbi ajavad, see, kuidas see merre lähevad, maasse lähevad, see õli, see, mis mürana tekivad. Ma ei tea, kas olete tähele pannud, näiteks mina olin Inglismaal, võtsin hotelli, tuulikul ütleme, ma arvan, seal mingi 500 meetrit eemal.
öösel proovi sa magada. Sihukene urin käib, et sa paned kõrvatropid ikka. Ja kui sa seal kohega oled, algaretatakse loomi, mis sa arvad, neil stressi tekib. Noh, kus see, nagu see kasu on? Sest ja kõik see ju tuleb Hiinast. Kõik see jama toodetakse ju Hiinas. Et no, nüüd siin oligi, nüüd kaks nädalat tagasi oli siis, tuli välja, Tom Fitton tõi välja selle, et 60% demokraatide doonoritest, doonorirahadest on tulnud Hiinast. Noh, siis on selge, mille pärast nad räägivad nendest elektriautodest, miks nad räägivad tuulikutest, nendest väiksepaneelidest, see on kõik 80% või rohkemgi seal Hiinast toodetud. Ega siis Eestis teistmoodi ole. Ma pean kihlada, et samad, need Eestis, kes seal võimul on, neil on kõik ette antud, mida nad peavad tegema. Et seal ei ole mitte midagi tulnud. Ja samas, noh, Wefi Klaus Schwab ütleb, tema üks suurimaid iidoleid ongi Hiina. Noh, see, kus on diktaatori riik. Ja kus on sul digitaalne jüään, kus on see seotud sinuga, kui hästi sa siis oled peadend üleval. Et noh, tema ei tahagi demokraatiat. Ja noh, vaata, mis nüüd Poolas toimub. Et Poola arengud on nii kiired, et mul siin tuttavad Poolast annavad mulle iga tunni ajal teada, mis seal täpselt jälle toimub. Et seal on kodusõda tulemas. Seal arreteeritakse inimesi. Äkki sa räägid selle natukene lahti, mis selle taust on ja mis seal parasjagu toimub siis? Poolas on selline asi, et viimased parlamendi valimised siis võitis Saksamaa, kes siis pani raha Donald Tuski taha. Seal oli ka muidugi olid erinevad äpid ja erinevad pettused, kuidas see läbi tehti ja sai võimule Donald Tusk. Aga siis liberaale ei huvita põhiseadus. Ta hakkas koheselt, võttis üle siis rahvustelevisiooni ja rahvusraadiod. Kõik need ajakirjanikud visati väljamajast ja loomulikult olid olemas siis sõnakuulelikud, kes sinna nüüd viidi. Ja siis täna oli siis hommikul oli see, kus presidendi palees taheti ja arreteeriti kaks poliitikut, kes olid opositsioonipoliitikud. Noh, see on otsene ja see oli presidendi palees. President oli nõus neile andma siis amnestiat, aga noh, ega siis politsei ja siis võim, liberaalne võim ei huvita sellest, need ainult sülitavad, samamoodi nagu Eestis, sülitavad põhiseaduse vastu. Ja ongi näiteks selle sama politseiga, et kuigi mina toetan väga politseinike ja sõjaväelasi, siis väga kergesti üks hetk võidakse nad keerata sinu vastu. Ja alati leidub selliseid, kes kaasa jooksevad selle uue võimuga, kes on nõus, noh, nad erinevate põhjustega, et kellel on vaja auto liising maksta, kellel maja liising vaja maksta. Ja nad keeravad selle püssitoru hoopis sinu vastu. Et nad ei kaitse sind kellegi eest, vaid on repressiiv organ. Ja seda, mis on Poolas praegu juhtunud. Ja noh, ütleme, iga tunniga, iga päevaga see asi läheb aina pinevamaks. Ja noh, mulle nagu saabud infokohaselt on see kodusõjaks väga nagu soodne pinnas, mis seal praegu toimub. Et noh, muidugi ma ei tea, kui palju Eesti meedia sellest räägib. Et noh, näiteks need samad need põllumeeste, need streigid, need ülestõusud on ju Hollandis, Prantsusmaal. Nüüd Saksamaal, aga noh, põhimõtteliselt on ikkagi niimoodi, et need riigid on praegalt on tasalülitatud, majandus ei toimigi, sest et need teed on kinni pandud, põhiteed, linnades ei saa liigelda, ütleme, kuigi nad saadavad politseid vastu, noh, neil ei hakka hammas põllumeest vastu, sest põllumees on jällegi see hull, kes on nagu noh, ütleme nagu füüsilt isikust ettevõtja põhimõtteliselt. Kes, kellel ei ole ülemust ja kes, kelle elu, töö seal on kasvatada, ütleme, vanemate maa peal, ütleme, loomi, taimi, ta ei lasegi endale midagi ütelda. Ja noh, see on ka jällegi, mis on väga suur muutus, et kui inimesed pole tähelepanud, siis on hakatud ju maid käest ära võtma nii Euroopas erinevates riikides kui ka Eestis erinevate ettekäänetega. Et need, noh, kas on siis maamaksuna või mingisuguse diislimaksuna või millegi muuga varjatuna. Aga mis seal taga on, on see, et tegelikult ju nälja häda. Et kui see sama nüüd väetiste asi, mis on ju mitu aastat siin käinud, et iga aasta vähendatakse, kui palju väetise sa võid kasutada, noh, siis tähendab seda, sa saad ka vähem saaki.
see on seda, see söök läheb aina kallimaks. Et võite poes vaadata, mis need hinnad on kolme aastaga teinud. Et siin Ameerikas, ma just eile vaatsin siin, arutasin naisega kokku, et on umbes noh, vähemalt kaks korda tõusnud kolme aastaga toidu hind. Et noh, et see on uskumatu. Ja siis Pilgeits ja sellised organisatsioonid valmistavad meid ette siin, et on vaja hakata tehisliha sööma ja putukaid sööma ja ega see ka odav ei ole, et siis sööd selle kalli rahast veel mingisugust, ma ei taha öelda, mis asja sisse endale. Ja muidugi eliit ise saab ju süüa liha, aga siis nemad hakkab putukaid sööma. Ja kui tähele panete, siis need samad see WEF, World Economic Forum, UN, World Health Organization, ega neid ju keegi pole kunagi valin, mitte kedagi neist pole valin. Keegi pole neist ju tegelikult spetsialist oma ala peal. Noh, Bill Gates on ju suurim osanik World Health Organization. Mida tema teab tervisest? Tema ainukene elus, mida ta suutis teha, oli see, et ta varastas söö programmi juppi. Ja sellega nüüd siis arvata, et tema on siis nüüd maailma tarke oskab planeeti peast. Ei ole. Need on konkreetselt niisugused psühhopaadid. Ma ei hakka ütlema, et nad pedofiilid oleks, aga noh, ma ei tea, näost küll tunduvad. Et jällegi, noh, nad on oma vahel niimoodi seotud ja nad tahavad seda võimu üle võtta. Et noh, võtame seda kasvi BlackRocki. BlackRock omab peaaegu kõike Fortune 500 kompaniisi. Nii et seal ei olegi põhimõtteliselt enam mitte mingi konkurentsi. See tähendab seda, nad on nii suureks läinud. Et nad on arvanud, et vaata, kui sul liiga palju raha on, siis arvanud, et sul on ka võimu peaks olema rohkem. Ja need inimesed oma valimistega, et noh, need on ainult nagu hädaks ka ennast. Pinnuks silmas. Et mäletate, kas oli 1914, kui Standard Oil tükkideks lamutati. Ma võin natukene selle aastaruga metsa panna, kui umbes sinna kantid oli. Oli just sellepärast, et nad läksid ju poliitikasse. Ja nad arvutasid, et rahaga nad saavad teha kõike. Ja sellepärast need samad, need JP Morganid, Standard Oilid, kõike tükeldati ära. Ja samamoodi tuleb praegalt teha. See sama BlackRock tuleb, Vanguard on ju ka tema oma. Nad ju 11 omavad. State Street on ka ju kolmas. Nad ju 11 kõik omavad. Nii et noh, tegelikult on kõik üks suur. Ja kes on kõige suurem praegalt siis Ukrainas maade kokku ostja muidugi BlackRock jällegi. Ja kes seal kõige rohkem arendusi teeb on jällegi BlackRock. Noh, ma ei tea, kuidas seal Eestis need asjad on, aga ma arvan, et eks seal ka kõrvad ole seal igatepi taga. Ei, no palju meil enda ettevõtjaid on ikka rahvusvahelised asjad, kes siin toimetavad ja ilmselt need niidid jooksevad ikkagi sinna lõpuks välja. Ja, no ega Eestis väike ettevõtjal on ikka väga raske ellu jääda ja kõik, seal on põhiline ärimudel on see, et teeme miskit ja müüme kähku maha. Et, no, ja üleend on suured, kes siis lihtsalt koorivad rahvast. Et ma olen kuulnud, et Eestis näiteks pead sa isegi maksma oma pangakaardi eest tasu, et ma ei tea, kas see on tõeline, et noh, see juba näitab. Ma pangast, aga peab. Kui sa enda raha annab kellegi hoiustada, kes selle pealt teenib ja sult veel kooritakse noh, raha, siis on ikka kuskil midagi väga valesti läinud. Ja ongi, noh, see on ka selge, et Eestis on ju pankadel kõige rohkem õigusi maailmas. Teine vist oli Malaisia, kus oli sama palju õigusi. Et kuskil mujal neil ei ole nii palju õigusi ja loomulikult, miks neil nii palju õigusi on see, et poliitikute taskud on alati tühjad ju. Et tasub ju vaadata, kes oli Swedbanki nõukogus et, ja kus ta pärast pole läks. Ega sinna ei antud tema teda ju siis Mart Laarist räägin, et ega tema ei saa neid kohtasi oma tarkuse pärast, vaid ikkagi oma tegude pärast, lojaalsuse pärast pangale. Et, ja just. Nojah, raha ringlus on selle mõttes, et siis ühiskonna või riigi vereringe, et kui sa seda kontrollid, siis on ju kontroll kõige üle olemas. Ja. Aga kui me siin juba Ameerikast ka rääkisime, et siis presidendivalimised on ka ju selle aasta lõpupoole tulemas, et kes sinu lemmik hetkel praegu on? No loomulikult on, siin pildi peal näha, Donald Trump on minu lemmik. See vist oli loll küsimus ja vabandust. Ja ma olen mitu korda ka tema kokku saanud ainukene ja ta on väga-väga normaalne inimene. Ainuke asja on see, et ta hakkab ikkagi vanaks jääma. Et piltide peal näeb ta noorem isegi välja, kui ta tegelikuses on. Ja muidugi ta on väga kõbus, aga varsti on ju 80 saab täis, et siin nalja ei ole. Et, aga näiteks Vivek Ramaswamy, ma sain tema kokku. Ja just saime sellel põhjusel kokku, me rääksime e-valimistest.
tema on IT-inimene, nii et temaga oli hea rääkida. Teda muidugi oli räägitud hoopis teisiti, kuidas Eesti e-valimised toimivad, et ta on blockchain süsteemi peal üles ehitud, mida ta ei ole absoluutselt. Nii et, no. Aga kui ma rääksin talle ja tõin talle need väited ja kuidas see asi täpselt toimub, siis tal oli täiesti suu lahti. Aga Ramaz Vahabi on tohutult intelligentne, kiire mõtlemisega ja no, mõtleb väga sarnaselt Trumpiga. Trump on isegi ütlenud, et kui tema saab võimule, siis Ramaz Vahabi on üks kindel inimene, keda tema tahab oma kabinetis näha. Nii et tema kohta on mul ainult head sõna. Teine on Nikki Haley. No, Nikki Haley, ma isegi ei nimetaks teda siis republikaniks, et ta on puhas süvariigi toode. Ainukesed mõtted on tal see, et laseme veel rohkem illegaale sisse Ameerikasse. Lähme ikkagi selle Venemaale ikka veel suuremalt kallale. Vaatame need teisi piirkondi. Igal pool ainult sõda ja hävitus, et noh, tema on, aga muidugi tema taga on suured sponsorid, ütleme see Kochi Brotherid, seal on suured firmad annavad talle meeletult miljoneid, nii et noh, ma arvan, rahaliselt on tal võibolla eelarve suurem kui isegi Trumpil, aga noh, see on jällegi see asi, et demokraatidel endal on ju praegu, et ainukene kandidaat on siis pandud Joe Biden, noh, Joe Bideni kohta muidugi ütleks nii palju, et kui inimesed küsivad, et noh, mis sinna arvad temast. Minu esimene asja on see, kas sa julgeksid teda panna enda autorooli? Ei julges. Kui sa julges seda panna oma auto, ja, oma autorooli, siis ma julgeks ka seda riiki panna juhtima. Et noh, seal on juba see suur vahe sees. Ja siis nüüd teise kandidaadina on hakatud välja käima aina rohkem. See oli siis Michael Obamat. Ehk siis nüüd see nimega Michelle vist oli ta nimi nüüd. Et noh, temast saaks muidugi esine trans president, et noh, jällegi ega rahvale see väga peale ei lähe. Nii et ainuke võimalus demokraatidel ongi seda Nikki Haleyt pussida praegult ja lükata ülespoole. Et, ja loota seda, et äkki Trumpile jääb midagi külge, et mingi pärast, et ta näiteks ei saaks ikkagi noh, valimistel osaleda. Et siin on ju üritatud igate pidi, et ta ei saaks nii erinevates osariikides osaleda ja siis on siin noh, kokku on üle 100 süüdistuse tema kohta tehtud. Et noh, nad üritavad mitte midagi pole juhtunud. Et noh, võtame teistpidiselt on see Epsteini siis seal pedo saare peal käis seal sadu inimesi ühed kuulsused, rohkem kuulsused kui teised. Kas kedagi on läbi otsitud? Kas kedagi on arreteeritud? Mitte kedagi. Nüüd on teada, et Bill Clinton oli seal ütleme kõige suurem klient. Kas on keegi midagi teinud tema vastu? Mitte midagi. Aga Trumpi kohta siis, ja vist eil stuudis öeldi, et aga Trump oli ka seotud, sest ta ühe korra käis Manhattanis siis Epsteinil kontoris. Et see on siis, et ta võibolla ikkagi on natuke seotud. Et no see on nii absurdi asja aetud. Aga Trumpil käidi ju, Mar-a-Lagos käidi ju läbi otsimas. Et no. Kui oleks midagi sellist leitud, kas kujutad ette, milline skandaal oleks üles tõmmatud sellest? Jah. Ja no, see on esimese, see on presidendi vastu, aga muidugi kohalikud meelelud on sellised, et inimesed ei usu, et tuleb valimisi. Et arvad, et siin ikkagi need pinged on nii suureks läinud, et võib vabalt tulla kodusõda, eriti kui piir on lahti, meil on ju 3 aastaga 12 miljonit illegaali sisseroninid. Mitte keegi ei tea, kes nad on. Nüüd paljud osariigid annavad neile tasuta siis tervisekindlustust. Tavalise inimesel maksab kuus tervisekindlust, ütleme, $600. Aga kui selle illegaalile antakse see tasuta korte, noh, umbes sama, mis Eestis nende niimoodi ukrainlastega toimub. Ja. 200 miljonit eelmine aasta Eesti kulutas niimoodi ukrainlaste peale, kes siis võtsid aastat vastu tundi aga varem vene kellaaja järgi, et no, seal tekib mul tõsine küsimus ja miks nad lähevad vene koolidesse ja saadavad oma lapsi, kui need on nende verevaenlased. Ja kus juures Eestis on veel see asi, et näiteks see suurem osa niinimetatud põgenike, kes on tulnud ju Donetskist ja Luganskist. Nii. Aga seal näiteks USA, miks neid sisse ei lase? Ja neil ei anna põgeniku staatusi sellepärast, nad ei ole ukrainlased. Aga Eestis on see täiesti kouser.
Ja mis veel huvitavam on see, probleem. et Eestis, vaata, kui olete näinud, netis saad osta Ukraina passi $500, saad isegi sünnitunnistuse tasuta kaasa, siis Eestis ei ole politseil ega mitte kellelgi õigus kontrollida, kas need on reaalsed passid või ei ole. Ma tegin infopäringu ja sellel oli vastus selline, et ei, me ei kontrolli ja me ei suhtle Ukrainaga sel teemal. Nii et noh, võite ise arvata, ise tunnete on ju iga kuu, kui maksate makse, kuhu see raha läheb. See on siis 90% Eesti sots abist läheb neile, kes on täis jõus ja kes ei peakski siin riigis olema. Nii et noh, minu lahenduseks lihtne hakata üle kontrollima, kes on kes, kas need passid on, neid ei ole raske kontrollida, kas need passid on reaalsed või ei ole reaalsed ja kes ei ole, lähevad kohe kodu poole. Aga kui on selline käsklus juba tulnud kuskilt, et no see ei ole ju meie riigisisene käsk, see on kuskilt väljaspoolt tulnud, et noh, tulebki neid siia ikkagi tuua siis ja kontrollida ei või ja tuleb neile ainult maksta. No kas keegi üldse usub, et Eesti valitsus on Eestis võimul või? Ei ole, see on, neile antakse ainult käsulauad kätte, mida teha tuleb. Noh, Just. et nemad ei ole üldse sellega seotud ja noh, ega nende tarkusi ka, kui sa vaatate, et Eestis on vist leiutati esimesena maailmas elektrimolekulid, et noh, siis see tase on ikkagi ääretult madal või... Väga innovaatiline riik, et. Mis sel õigemini siis, jah, Michael Obamat sa mainisid, äkki sellest ka natukene lähemalt, et mina olen ka kuulnud, et üks vanem proua kuskil ühes videos mainis, et kui Michelle Obama saaks, siis jah, oleks Ameerikale esimene transpresident ja igasuguseid huvitavaid videosi levib ka netis, et aga on sul äkki mingisugust põhjalikumalt infot ka selle kohta veel, et kui tõenäoline see on, et tegemist on transseksuaaliga? Noh, eks neid asju, kui suurem pilti kokku panna, ka siis mina pole kellegi käinud ju siis kätt kinni hoidmas on ju. Aga kui vaadata sellega, et näiteks see sama siis Barack Hussein Obama on ju tegelikult ju sündinud moslemite peres, ta sai moslemi hariduse. Ta põhimõtteliselt ikkagi ei sündinud Ameerika pinnal, vaid ta sündis Singapuris. Need on ka dokumentaalfilme, on seda, kuidas ta seal koolis käis, seda ta isegi ei eita. Ja kes oli siis tema godfather? Oli siis George Bush. Nii et noh, miski pole siin nagu imeliku nii nimetatud. Nii sai tema võimule. Siis ennem seda ta leidis siis endale siis poistüdruku või tüdrukpoisi, kes käis hääletamas, need sedelid on täitsa olemas internetis, kus ta on Michaeli nime all hääletanud. Peale seda siis on muutnud oma sugu. Mina ei oska seda saada täpselt ütelda. Nii palju ma tean, et jällegi on olnud päris palju siin tõendeid, et miski pärast just laste grupid Euroopast käisid siis Valget Maja selle ajal kõvasti külastamas ja jäid sinna ka ööseks, nii et ma ei taha mingisuguseid paralleele tõmmata, aga ka Michael Jacksonile meeldis ju lapsi endal koju tuua. Ja noh, eks seal ka katoliiklikud preestrid on neile alati meeldisid väikeste poistega koos laulda. Et eks neid... Ja Michael Jacksoni nimi jooksis nüüd ka viimati avaldatud sealt Epsteini kohtu protsessi dokumentidest ju läbi, aga enne selle Epsteini teemaga on ju kõvasti igasuguseid videolinte ja kõvakettaid ja mis Epsteini enda kodust leiti, et nendest ei ole ka keegi nagu midagi rääkinud. Ja, no see on selge, et see süvariik kaitses seda, et siin on jutte, et ikkagi, no see on selge, kes näeb, et mitte midagi, kuidas seda infot kinni hoiti, kuidas neid tunnistajad mõjutati, ikkagi seal taga olid FBI, CIA, Mossadi kõrvad, et noh, mis seal tehti ju siis ju, igal pool oli kaamerad olemas, tehti ju filme ja ütleme niimoodi, Epstein oli mitte keegi, ta oli tavaline õpetaja, tal polnud raha ja järsku hakkas palju, palju raha teenima ja imelike tehingutega. Kuidas see nagu võimalik on, järsku oli teil miljardner? Et see väga teile tuletab mulle, ütleme, Facebooki meelde, et kuidas Facebookist mitte milleski see järsku väga suur ja noh, on selge, et seal taga on erinevad luureteenistused, kelle see ainult rõõmsaks tegi, et saab nii palju infot.
Et samamoodi ka seal Epsteini ajal, seda teadsid, seal käisid kõik kuningliku pered. Noh, loomulikult nad ei käinud seal rannas päevitamas, vaid ikkagi neid alajalisi lapsi nautimas. Aga noh, ega see eliit ongi selline, ka Eestis näiteks Markod ja ega neid on rohkem seal. Kindlasti, kindlasti. Ja siin meil lähiriikides, siin Lätis, Leeduski tuli selliseid uudiseid. Et tähendab, kuidagi väga sinna poliitikute ringkondadesse satuvad sellised inimesed. Et, aga noh, kui lihtne on neid siis kontrollida ja mõjutada ja šantaseerida, et noh, seal ei ole vaja palju mõelda, miks seda tehakse. No tegelikult on niimoodi, nad satuvadki neid ülendataksegi poliitikuteks, sest et neil on mingisugune konks on küljes, milleks saab täpselt teha seda, mida on vaja teha. Ja noh, see on nõu aegade algusest peale nii olnud. Nii et ega, kui te vaatate valitsust, ega seal ju midagi tarka ei ole, noh, ütleme, Euroopa valitsust, Saksa valitsust, Eesti valitsust, selge on see, et kellelgi on mingi konksud taga ja need, mida nad räägivad, ei ole nende endi mõtteid, vaid on kellegi poolt kuskil ette pandud ja nii kahjuks see poliitikute maailmas on, et eks veel palju ole niuksi luukerisi kapis ja vähe on selliseid ideelisi poliitikuid, ütleme nagu Viktor Orban, kes tõesti on, või Andrei Duda, kes on noh, tõsised õiged konservatiivid või siis Donald Trump. Ja, Trumpi kohalt muidugi see, kuidas sa sellesse suhtud, mida ta selle COVID-i vaktsiini kampaaniaga, nüüd ta vist on tegelikult küll öelnud, et see vaktsineerimine ikka kõige õigem asja ei ole, aga miks sinu hinnangul ta selle kalgul niimoodi kaasa jooksis? Et? No ma arvan, asja on selles, et Trump ei ole poliitik. Ta ei ole kunagi olnud poliitik. Ja ta ei kujutanud ette, missugune soo on kogu selles Washington DC's. Ta arvas seda, et alati kuula siis targemaid. Ja kui siis hakati selle, keegi ei teadnud täpselt, mis see COVID oli või mis moodi tuli, sest et ta oli siis seal Hiinas seal Wuhani laboratooriumis tehtud, mida muidugi jällegi, noh, nüüd oli enam keegi vaidle vastu, oli ju tehtud ju Ameerika rahade eest, et see ennem oli ju North Carolinas, tehti samat uurimust, see vaadati, et läheb liiga ohtlikuks, siis viidi Hiinasse, sest Hiinas on noh, nüüd see pehmemad seadused. Sealt see pääses välja, keegi täpselt ei teadnud, kui kange see nüüd COVID on ja kui palju seda tapab. Ja noh, arvan, et alla ei lihtsalt anti valet nõu. Et, no muidugi ma arvan, et see on üks suur möödalaskmine tal ja ma arvan, et see palju õpetas teda. Ta on ise ka ütelnud, et ta ei kujutanud ette, et näiteks Mike Pence on selline, noh, ütleme, mitte aumees. Et kui ta ikkagi pidas lugu teda, aga siis kui oli vaja nüüd valimised sertifitseerida ja tal oli õigus seda tagasi keerata ja saata kontrolli, siis Mike Pence ei julgenud seda teha. Nii et ja noh, seal on veel teised, kes olid, Bill Barr oli näiteks selline, kes pärast pole tuli välja, ta töötas otseselt vastu Trumpile. Erinevad seal, kes siis CIA's töötasid, FBI's, noh, nad ju töötasid otseselt vastu, et ta lihtsalt ei kujutanudki ette, kui tuksis see asi on. No, tema oli esimene, kes tegelikult avas selle laeka, et näidata, mis siin üldse toimub. Ennem seda ju ega inimesed ei teadnudki. Ja noh, mõtlesid küll, et need poliitikud seal mitukend aastat on koha veel, et ju nad ikka õiget asja teevad, aga no, sealt tuli kõik välja, missugune see asi on. Et eks see Trumpi kapsaeda see no, viskamine on. Et eks see samamoodi nagu EKRE läks sinna valitsusse, ta lootis palju asju ära teha, ta ei osanud ette nähagi, kui sügavalt neile kott pähe tõmmatakse. Et ega nad ju reaalselt ei saanudki mitte midagi oma valimislubadustest teha. Lihtsalt poolteist aastat olid seal ja lihtsalt ootasid, kuni siis kapo lõpuks selle nalja ära lõpetas. Ja, aga EKRE juurde korraks tagasi tulla ja selle kohtuprotsessi juurde, et kuidas Eesti EKRE juhtkond sellesse kõigesse suhtub, et sa sellise asja oled ette võtnud? No, vaata, sellesse asja ongi, et milleks me tegime siis mittetulundusühingu. Mittetulundusühingud saavad võtta vastu annetusi igalt poolt. Ja noh, me oleme poliitiliselt sõltumatud. Ütleme, meil ei ole seost EKREga. Meil ei hakka ükski poliitik ütlema, mida me teha tohime või mida me ei tohi või keda kaitsta me tohime või mis teemat üles võtta. Et see on isegi parem, kui ütleme, poliitika jätame eraldi ja siis meie tegeleme otseselt siis rahva kaitsmisega. Noh, meil ei ole vaja ju siis poliitilisi mänge sinna juurde mängida,
Et ma usun, et niimoodi on isegi parem, nagu meil praegult on. Ja, ja me kutsume üles, et sinna meile saavad ka firmad, saavad meid toetada, et mitte ainult eraisikud. Et ma leian, et see on palju parem ja ütleme, MTÜ-d juhtid on ka palju lihtsam, kui hakata seal läbi poliitikute asju ajama. Noh, nagu sa ise kujutad ette, aga poliitikud mõtlevad jällegi erinevalt kui, ütleme, minusugused aktivistid. Ma ütlen kohe ära ka seda, et ma ei ole mingisugune poliitik, mul ei ole poliitilist tagapõhja ja ma ei tahagi olla poliitik, mina olen otsene aktivist. See hull, kes võtab oma rahakoti, ise läheb, ise saab inimestega kokku, ise räägib, mis on Eestil vaja, ise sõidab Mar-a-Lagosse ja räägib Donald Trumpiga, et noh, missugune olukord meil on Eestis. Kui palju teisi eestlasi on seda ette võtnud oma raha eest? Ma ei tea kedagi. Või siin võtab vaevaks oma öötundide arvel teha podcaste. Noh, väga vähe on sellised inimesed. See ongi aktivisti ja poliitiku vahet. Ja samamoodi on see, et ma ei sõltu kelleski. Poliitik, ma ei saa mitte mingisugust palka või kasu sellest. Minule rahaliselt mitte mingi mõju. Ma ei pea oma suud kinni hoidma sellest, et ma midagi räägin või ei räägi. Mul on see täiesti ükstas kõik. Aga veel kord, kuidas inimesed saavad anda oma panuse sellesse, et see kohtuprotsess saaks võimalikult kiiresti käima lükatud? Jaa, kõige parem on, siis Eestis saab telefoni teel 9999 või siis minge meie veebilehele konservatiivne Eesti ükssõna.com. Et ärge ajage segamini konservatiivne Eesti.ee. Ei, see on süvariigi poolt tehtud nüüd lisaleht. Et inimesi segadusse ajada. Ja see tuli jube kähku. Ennen kui me jõudsime selle ise ära registreerida, võeti ära ja muidugi ta on suunatud riigi lehe peale. Ja see on, et... Noh, eks need mängud käivad ja paljudele me astume varvaste peale, et ka seda rõõmsamaks seda teeb meid, nii et see on näha, et me teeme õiget asja. Aga see kõnehind on 10 euri, eks? Aga ja, kui nüüd täpselt. Leidub mõni inimene, kes tahaks natukene rohkem võibolla panustada, kas siis sealt konservatiivne eesti.com lehepealt leiab ka mingisuguseid muid pangakonto andmeid asju? Jaa, meil on seal olemas LHV panga konto, siis on võimalus PayPaliga maksta. Et noh, kes tahab sula raha tulla tuua, saab seda ka teha, et saab kilekotiga meil ukse taha tuua, et see, me võtame kõik vastu. väga hea. Ja kuidas sulle see Iisraeli nii-öelda siis 7. oktoobri jutumärkides üllatusrünnak tundus, et kas no, minu hinnangul on ikkagi tegemist, noh, nagu ka massimeedias on öeldud, järjekordse 9/11, aga selles mõttes, et see oli valelipu rünnak ja oli ikkagi vaja Iisraelile seda. Ja, no, see asja on kahtepidine. Tuletan meelde, kuidas siis Hamas üldse võimule sai. Et võimule läks ju niimoodi, et olid ju Palestiinas ametlikud valimised. Hamasi ainuke asja, mida nad lubasid jihadi siis kristlaste vastu ja no, põhimõtteliselt valgete vastu ka. Ja see oli nende ametlik loosung selle vastu keegi vaidle ja nad said võimule. Sest et nende jaoks kristlased ei ole inimesed. Nad elavad meist, ütleme, 200 aastat taga olukorras. Hamas ei võimule midagi tegema. Hamasi liidrid on kõik ju supermiljonärid. Nad on seal isegi miljardärid. Mida nad tegid? Kas nad hakkasid mingid randukorda tegema, mingid majukorda? Ei jaga. Nad hakkasid koheselt tegema endale punkreid ja neid maaluseid käike. Ja kogu selle aja, kuni neil siis see asja oli enam valmis, ja siis oli neil vaja hakata oma valimislubadust siis korda saatma. Ja mida nad ka tegid? Noh, Iisraeli poole pealt muidugi on see asi, et neil läks ju, Iisrael on üks sealiselt võimekamid riike maailmas, neil on luuremus saad, mis on üks maailma parimaid. Igal matsin on relv kodus põhimõtteliselt. Aga neil läks sellele programmile vastamine aega 7 tundi. Noh, siin ei saa kahtluski olla, et see info lihtsalt, nad lasidki selle niinimetud 9/11 ära teha, et neil oleks õigus siis minna nende palestiinlased sealt välja kihutada. Ja loomulikult, mida siis siin Netanyahu vastu välja pakkus on see, et need palestiinlased, et saadame siis teise riiki. Saudi Araabia ütles, et me neid ei küll ei taha, et eelmine, kui saadeti, noh, siis te teeksid rohkem jama kui abi. Ja siis, et ei, et Euroopasse, nad saavad põgenikeks Euroopasse.
see on neid, kes on 200 aastat taga, kes käivad purkadega ringi, tood jälle Euroopasse. No, kui oled Euroopan linnades ringi käinud, siis sa juba tead, mis seal toimub. See on ju veel hullem kui mingisugune, ütleme, Kabuli eeslinn. Ainult silma valged välguvad seal. Ja, ega nad ei tule Euroopa kultuuri endale üle võtma või siis kuidagi assimileeruma. Ei, nad toovad oma selle kultuuri purkad sisse, omad saria kohtud. Inglismaal on juba üle 20 aasta saria kohtud olnud, ütleme seal Manchesteris ja Birminghamis kohalikud kohtud ei loe. Nende jaoks vägistamine ei ole ju siis kuritegu. No, see näete ju iga päev, mis ne uudistes on, noh, nii palju kui sealt välja tuleb. See on massiline. Inglismaal, kus ma elasin, see oli täiesti massiline. Kuidas see vägistamine käis, nad käisid kampadega ringi ja no, nende arust ei olnud seal mitte midagi valesti. Ja nüüd ongi see, et küsimus on ka see sõda. Nüüd laieneb Euroopasse edasi. Et siin on päris paljud rääkinud, et see, mis praegalt seal Lähis-Idas toimub, seal iga päevaga läheb aina pinevamaks see asi. See kandub üle Euroopasse. Euroopa on täis neid moslemeid. Ja noh, näete, mis Rootsis igal pool mujal toimub. Rootsis ju Malmöös ja seal ega seal politsei käigi ringi. Mul sõber elab Göteborgis rääkis, et kuna need moslemid käivad siis AK-47-dega ringi, siis politsei ei lähegi sinna, sest et neil ei ole varustust, millega vastu minna. Ja kuna nad on kõik nii sõbralikud, siis noh, ega ei saagi midagi teha nende vastu. Ja noh, eks niimoodi on seal igal pool, et vaadake, kuidas Brüsselis, kuidas Pariisis käib ju igapäevaselt, kas siis antakse nuga või lastakse kedagi maha seal. Ja need uudised on igapäevased ja noh, mitte muidugi massimeedias, aga kui alternatiivmeediat no, või mingit välismeediat jälgida, siis on kogu aeg. Ja noh, tegelikult asi veel hullem ja ega siin on ju, ja. Kui vaatate, mis seal Lääne-Euroopas need inimesed on, et nad on lumehelbekesed, värvivad oma tuka ära, ütleme, meestel testosterooni taseli on vist miinuses juba, et noh, ega nemad enam vastu ei hakka. Ma ei tea, kuidas Eestis lood on. Aga eks seal Eestis, kui ma viimati käisin, ma nägin ka neid tumedaverelisi päris palju Tallinnas, et kes ka kampadega ringi käisid, et eks sinna jõuab ka see. Eks ikka. No, ja no, see on roose asendusmigratsiooni programm, mis on juba käinud siin ju mitmeid aastaid juba ja kui nüüd antakse sealt veel nagu suurem tõuge sellele, siis ja midagi ilusat loota ei ole. Ja no väga vabalt võib see sõda edasi tulla siia Euroopasse ja Euroopa majanduslikult on nii palju nõrgenenud, et ega see midagi head loota ei ole. No, et siin on ju ka sõda Ukrainas käimas. No, muidugi, ütleme, Eesti ajakirjandus lugedes tundub kohe, me oleme Moskva all, aga tegelikuses on ju olukord hoopis kurvem. Euroopa on ju majanduslikus surutises. No, Eestist ma üldse ei räägigi, aga suured riigid kõikides on ju tohutu inflatsioon, noh, tohutu tööpuudus, kodutuid, kõik kohad täis. No, siin samas Ameerikaski on, et ütleme viimase 3 aastaga sa pole näinudki nii palju kodutuid siin, iga väiksem silla all on jälle keegi oma telgi üles tõmmanud. Et no, siin lihtsalt ei ole raha selle sõja edasipidamiseks, et nad võivad küll rääkida ühte ja teist, aga neid sadu miljardeid, mida me sinna Ukrainasse matnud oleme, no, lihtsalt see riigil ei ole. Selle korona algusega saati, kui te vaatate, mis on USA välisvõlg teinud, no, see on püst loodis üles läinud. Kuskil peab midagi juhtuma, midagi peab katki minema. No, inimestel siin on kõigile maksud tõstetud, maamaksud tõstetud. No, eks siin üritatakse samat asja rääkida, et Ukraina asja on ka meie asja, aga suurem osa ameeriklasi isegi ei oska kaardi peal näidata, kus kohas see neetud Ukraina asub. Ja ei, meil isegi massimeedena väga ei varja seda, et ega see Ukraina sõda kuidagi väga, väga edukalt seal ei kulge ja ilmselt on ikkagi noh, nii-öelda lõpp lähedal. Aga tõesti, jah, see mõttes, et alati kui on maailmas selline majanduslik olukord on, nagu praegu globaalselt on, siis on midagi suuremat juhtunud. Et noh, ma kardan ka, et sealt lähisilast on mingisugune pauk tulemas. Jaa, kindlasti. Ja no, muidugi tuleb ka seda meeles pidada, et kuigi me oleme nii nimetud, Eesti räägib, et on sõjas Ukrainas, siis Eesti peaminister ju ise ajas ju Peterburis siis otseselt Vene sõjatööstusega äri, kus põhimõtteliselt see Stark Logistics, ta sai läbi erinevate firmade, sai ju tegelikult seal
kümneid miljoneid dollareid kasumeid. Ja kui peaminister annab oma elukaaslasele, seal oli 370 000 euri, ja ta ei küsinud ka, kus see on, aga noh, maja oli vaja ehitada, et noh, kes seda usub. Et see kusjuures on niimoodi, et kui ma siin kohtumistel saan kokku poliitikutega, noh, see on nagu põhiteema ja niisugune, noh, mitte heas mõttes hea teema, vaid noh, niimoodi, et hoitakse naeru tagasi, et noh, teil ikka Eestis on selle asja ikka päris tuksi läinud, et noh, juba Eestis suudeti see nüüd skandaal natuke maha rahustada, aga praegu, kui ma käin ringi, noh, see on nagu nalja number, kogu Eesti valitsus on siis maailmasilmis tekinud siukseks nalja numbriks ja siis, noh, mida iganes, noh, räägitakse, aga teie peaminister, kuidas tema Vene ärid lähevad, noh. No ta ise muidugi mainib selle peale, et temal on ikka väga kõva toetus ja teised peaministrid, et põhimõtteliselt neil on ka samasugused ärid ja nemad väga hästi mõistavad ja kõik on, noh, ühesõnaga see oli veel Eesti riigile selline hea promokampaania, mis ta suutis teha, et kuigi noh, muidugi ta ei ole midagi teinud ka, ta on süüst puhas. No selge on see, et tegelikult äri on kogu aeg seal Ukraina sõja ajal käinud Venemaga edasi. Lihtsalt ütleme, seal pandi lihtsalt kas Kõrgestani või Kasastani siis silt külge. Ja käis sealt edasi. Nii et mitte midagi muutunud. Kütused, asjad, Alekseela, kõik need firmad käisid täpselt samamoodi edasi. Lihtsalt inimestele tehti teatrit ja öeldi, et näete, nüüd tuleb makse tõsta. Sellepärast, et me oleme sõjas. Aga üleend ainult plaksutasid, rikkad saavad rikkamaks ja vaesed jäävad aina vaesemaks. Et noh, nii see on ja ka kahjuks nii kui inimesed usuvad seda, mida AK-st räägitakse ja see vähem kuulavad siis, ütleme, artetiivseid väljaandeid, siis noh, seal ei saagi midagi muutuda. Et noh, ütleme, see on minu jaoks tõesti imelik, kui Venäjal ikkagi suutsid inimesed vahet teha propagandal ja uudistel, siis praegu sel hetkel, noh, räägid tuttavatega Eesti ütleda, aga televisioonist AK-s räägiti, et nemad ikka ei valeta, me ei usu. Noh, oma silmaga küll, telekast nägin, nagu Margus Lepp armastab öelda. Jah, oma silmaga telekast nägin, et noh, ja nagu ise ei suuda enda jaoks nagu mitte midagi nagu võtta või mõtelda seda, kas see ikka on või on õige. Äkki midagi on ikkagi kudagi teistmoodi. Et noh, me ju näeme, et viimased ajal kõik need, mis on vandenõuteooriad, need, mis Alex Jones omal ajal ütles, kõik on ju praktiliselt tõeks läinud. Otsast lõpuni, ennem kui vaadati meid nagu vanu nagu rumalaid ja kutsuti lamemaalasteks, siis noh, tänapäeval on juba niimoodi, et ei tohiks enam keegi uskuda. Võtame seda koronapettust, võtame kõiki neid muid asju ja muidugi noh, Ukraina sõjaga on noh, minu jaoks on imelik see, et isegi poole sõnaga rahust rääkimine ei ole üldse kosher, et ikkagi on see, et saadame rohkem relvi, tapame veel rohkem inimesi, vaat see on õige, aga et kui võtta asjad diplomaatiliselt või mõistusega või nii nagu intelligentsusega, siis ikkagi peaks ju mingisugune muu lahendus olema peale selle, kui seal on nüüd miljon inimest Ukraina poolt surma saanud. Riik on rahvast tühjaks jooksnud. Ennem oli suur riik, kus oli 40 miljonit inimest. Praegu on, noh, keegi enam ei teagi palju täpselt, on arvatakse 23 miljonit on järgi. Kõik on igal pool laiali jooksnud. Siis on veel miljon surma saanud. Kellele see kasu toob? Noh, ikka mitte kohalikule inimesele, vaid kellegi teisele. Ikka sõjatööstus ja Ameerika, kas see oli Blinken ise või kes see ju ütles, et see on väga hea investeeringu koht, et näed, et me nõrgestame Venemaad ja me ise oma vägedega ei pea sinna sisse minema ja meie inimesed ei kannata, aga kes kannatavad? Ja noh, tavasti inimesed, vaata, ongi poliitikud ja isegi kui saad nende republikanidega kokku ja noh, poliitikutega, siis näed ühte asja, ega kedagi ei huvita tavaelu või eestlane või keegi teine. Kõik mõtlevad sellega, aga mis kasu mul on? USA samamoodi. Kui USA praegu sinna Nursipalu baasi teeb, mis arvad, kedagi huvitab see eestlane, see kohalik elanik? Mitte kedagi ei huvita. Ainuke huvitamine on see, et olla Venemaa külje all, teha oma baas. Ja siis, kui läheb pommitamiseks, noh, mis see kohalikust ikka järgi on? Jah, aga ma ikka tahan nüüd väita, et nad ei tulegi siia meid kaitsma siis või? No miks nad peaksid? Miks nad peaksid kaitsma? No, näiteks Islandil 2003 kästi siis Ameerikal sõjaväebaas kokku panna ja ära minna. Mille pärast? Sellepärast islandlastel sai isu täis sellest, et need ameeriklased poliitikasse trügisid ja hakkasid islandlastele ütlema, kuidas nad elama peavad hakkama. Ja muidugi nendel on
ütleme, selgroot sirge, nemad tegid seal referendumi ja ütlesid, et see peab ära minema. Et noh, me ei talu seda, kui meil hakatakse ette ütlema, kuidas meie oma elu peame elama. Ja mis, samamoodi, kui venelased tõid oma baasid sisse, kas nad tõid, tulid Eesti kaitsma, nii nagu nad väitsid või? No ikka tuli ajal. Meilegi. Noh, ja mis pärast pole oli, noh, seda me teame kõik ju. Riigi pööre. Meil, ma arvan, et meil on see juba toimunud. Sest et kui vaadata lepinguid, mis on alla kirjutatud, on see, et USA riigile antakse tasuta kasutada, mida iganes neil vaja on. Ükstas kõik, missugune maalab, missugune hoone. Sel eestlasel, sel päris maalasel ei olegi enam mitte mingit õigust, ta võib tulla ja võtta ära ükstas kõik kellelt mida. Ega Nursipaluga, see oli ammu otsustatud, kui ma rääksin siin kongressmänidega. Nemad teadsid juba seda paar aastat ette. Ja nad lihtsalt imestasid, et kuidas siis Eestis ei teada, et see on kõik on juba alla kirjutatud, kõik on juba otsustatud. Aga eestlastel hakati tegema seal teatrit, et noh, hakkame mõtlema ja kuidas me ikkagi teeme. See kõik oli otsustatud juba ette ära. Ja samamoodi on nad Tapal ja igal pool mujal sees, ämaris sees juba ammust ajast. Ja ma olen, näiteks selline pisiasi, kõik Eesti ministrid, enne kui nad ametse lähevad, kus nad läbi käivad? Ameerika saatkond. Täpselt. Mille pärast? Saada no. juhiseid. Ja. Nii et kes siis siin valitseb, kes siis siin võimul on? Ja kui ma näen seda, kuidas Ameerikas poliitika toimub, siis ma üldse ei imesta, kuidas see asi käib. Ja käibki selle järgi, kui on konks on taga ja öeldes, et sa pead nii tegema. Ja sul valikut ei ole. Ja noh, sellepärast ongi need Eesti ministrid sellised nagu nad on. Et ega sealt mingisugust tarkust välja ei paista mitte üheskist otsast. Et no, niimoodi ma arvangi seda, et laiemast laastus, ütleme, VEF kontrollib USA-d, USA kontrollib Eestit ja me oleme siin, ütleme, nende malemängude vahele jäänud. Ja nii kaua, kuni meil oma nagu mõistust peas ei ole, mida ise teha, no, siis me hääbumegi, siis me riik hääbubki. Et ega need USA sõdurid, kes tulevad, kas sa arvad, et need huvitab eesti keel ja eesti kultuur? Ja üks asi veel. Näiteks see sama see nüüd Nursipalu. Kas keegi arvab, et seal toimib siis Eesti seadused? Ei. Kõikides Ameerika baasides, üks üle maailma, kehtib Ameerika seadused baasides. Seal on siis vastav komandör, kes on siis põhimõtteliselt kuberneriks. Tema otsustab. Ja isegi kui tekib, ütleme, kuritegu, mis on Eestis, siis tema otsustab, kas see antakse välja või anta. Ja tal on teile kõigus mitte anda välja, ütelda, et ma ei näe probleemi ja ongi olemas. See on Eesti riigis on siis riik riigis ja see Nursipalu suurus on sama suur kui terve Tallinna linn kokku. Nii et see maal on meeletu, mis Eesti ära kingib lihtsalt ja mitte ühegi garantiiga. Ja see on alles algus, ma kardan. Loomulikult. No. Ajalugu alati kordub, et alati tasub tagasi vaadata, mis toimund on, et näha, mis tulemas on, et just, kõik need just. Maailma, need käigud, asjad käivad kõik ühte moodi. Igal pool. Et samamoodi Ameerika vaatab selle järgi, tema on ikkagi impeerium. Tema vaatab seda, kus tal miskit kasulikum on. Näiteks samamoodi, kui vaadata Afganistani, ta pidas seal 20 aastat seda, ta kulutus 2 triljonit, üks päev vaatab seda, ei olegi vaja, ta minema. Aga ta jättis, et 10 000 afgaanid, kes aitasid neid tõlkide kõiki jäti maha. Noh, Taliban notis nad maha. Neil oli täiesti ükstas kõik, mis sellest Afganistanist ja nendest Talibanidest saab. Samamoodi ütleme eestlastest. Noh, kui neil üks hetk vaja ei ole, nad lähevad minema, nad jätavad siin meid venelase siis mõju alla. Aga eestlane ise siis ei mõtle selle peale, et tegelikult number üks asi peaks ise Eestit kaitsma, nii nagu sveitslased kaitsevad ise ennast. Igal matsil automaat kodus kaitsib oma pere, ükstas kõik, kes tuleb, laseb maha. No, nii see asi peaks olema. Sa ei saa enda riigi kaitset jätta kellegi teise alla. Ja kui sa ütled, oi, me ei saa vastu hakata. Palun väga, vaadake Talibani. 37 000 võitlejat. Vastas oli maailma suurimad väed. Neil oli eesel ja AK ja näed võitsid. Ja miks me üldse sõjaliselt peaksime hakkama nagu vastu, et alustame sellest, et millised diplomaatilised suhted lähiriikidega, et noh, kui me siin niimoodi rusikat vibutame, siis ongi me peame vastu hakkama, aga kui me sõbralikult suhtume, siis ei ole ju probleemi.
Seda ma olen rääkinud ka teistele, et no kujutage ette, teile tuleb naabriks, tuleb siis ütleme endine vang täistätoveeritud, kui nad joob iga õhtu laaberdab. Mis sa lähed siis, hakkad ülbitsema? Ülbitsema, et kuulete, et mul sealt teisest külast võibolla tuleb üks vend mulle võibolla appi on ja, aga sina, noh, ja rauskad ja ülbitsed. Ei, sa lähed sinna ja üritad mingisuguse diili välja mõtelda, mingisuguse keskte leida. See ongi diplomaatia. See inimene ei pruugi sulle meeldida, et, aga selle jaoks ongi diplomaatia, et läbi rääkida ja mõtelda, et kuidas me saaksime edasi minna ühiselt. Et võibolla ma teen siis suurema tara ümber, võibolla panen voolu sisse. No või Eesti on küll juba NATO's, aga kui Eesti NATO's ei oleks ja kui Venema ei taha, et NATO laieneb, siis oleks ju päris hea pakkumine see, et nii kaua kui me sõbralikult läbi saame, meie NATO's ei astu. Ongi korras. No ja aga vaata ise, kui NATO isegi mõtleb selle peale, et võtta, ütleme, NATO't juhtime Kaja Kallase, ütleme, mis tunned ja missugust nagu ütleme, garantiid see sulle annab. Mina näiteks ei suudaks öösel magada, kui teaks, et tema on siis seal eesotsas. Ja mis on selle alternatiiv? Ja mis selle alternatiiv oleks, see oleks see, et endised Ida-Euroopa riigid peaksid tegema uue alliansi, tugeva alliansi. Sest et NATO's on ju ka moslemirik Türgi, siis on neid, ütleme, Kanada, noh, see on nagu täielik sotsialistlik riik, noh, igasuguseid neid, et mõtleme veel ja selleks, kui midagi vaja teha on, siis on juba kõik laiali. Aga võtame näiteks punti, võtame Ungari, võtame Serbia, võtame Poola punti, noh, praegalt on Poolaga muidugi raskem, aga need siin samas ligiduses, need ei jääks hätta üksteisega. Et see on noh, tuleviku asi ja noh, just see, et see NATO on noh, nii nagu nõrgenenud just moraalselt, et noh, jällegi on see, mis tehakse viga, pannakse need meetud poliitikud asja juhtima. Nii kui sa paned poliitiku juhtumine, nii see asi läheb kraavi. Noh, ükstas kõik, missuguse asja. Sul peab ikkagi olema spetsialist, sul peab ikka olema inimene, kes jagab sõjandusest, kes jagab strateegiaid, kes jagab diplomaatiaid, peab olema eesotsas, mitte mingisugune poliitik, kes ainult oskab sooja õhku välja ajada. Ja keda kuskilt poolt kontrollitakse mingisugust eesmärkide läbiviimiseks. Ja täpselt. No, me ei tea, mis need eesmärgid on. Ja kuidas see on, et need relvad võivad vabalt ju üks päev meie vastu keerata. Just. Kuule, aga aitäh, Maik. Ja veel kord inimestele, et toetage palun Maigi ettevõtmist. Igasugused andmed on video all olemas ja kui kellegil on küsimusi, siis saab, kuidas sinuga ühendust saab, kas meili teel või kuskilt? Kõige lihtsam on see, et minge eesti-eest.com lehele, seal on e-maili aadress contact@eesti-eest.com ja noh, seal kaudu saate alati ühendust. Et eriti ootame sisuloojaid, et ei pea olema otseselt konservatiiv, vaid lihtsalt, et kui tekib mõte, näiteks ma tean ise, kui ma ennem kirjutasin lugusid ja üritsin siis Postimehes või siis Delfis avaldada, siis suurem osa lükati tagasi välja, et oi, et see ei ole päevalt nagu niisugune kuum teema, ei, noh, see on natukene liiga järsult öeldud, et kui teil on siukene hea lugu, meie avaldame ükstas kõik ja meie ei tsenseeri midagi, et isegi kui meile käib see vastukarva, mis on teie mõte, siis see ei ole probleem avaldamiseks, et me ei hakka sinna olema tsensuur või ütlema, missugune mõte on õige, missugune mõte on nüüd vale. Et kõik on tere tulnud. Kõlab nagu sõnavabadus. Aga aitäh sulle, Maik, veel kord ja palju jõudu sulle ja loodetavasti siis räägime varsti jälle. Teeme nii, tänud! Selline sai tänane Panoptikumi saade. Mina tänan kõiki vaatamast, kuulamast ja kaasa mõtlemast ning järgmine Panoptikumi saade juba nädala pärast. Seniks kõike head! Vanglaplaneedi portaal on tegutsenud juba üle 10 aasta ja paljastanud globaalse finants- ja võimueliidi uue maailmakorra ehitamise tegevuskava. Selle aja jooksul oleme avaldanud palju artikleid, videomaterjali, intervjuusid ja isegi filme. Juba enne COVID-skendeemiat hakkasid inimesed mõikama, kuhu poole meie tulevikku suunatakse ja kes selle kõige taga on. Vastuseks sellele käisid globalistid välja oma viiruse kaardi ja püüdsid selle abil inimesi alla suruda. Kui tulistasid endale jalga ja meie vaigistamise asemel tõusis hoopis hüppeliselt inimeste teadlikkus ning kogu maailmas hakati jõuliselt oma õiguste eest võitlema.
Rahvas näitas, mis puust nad tegelikult tehtud on ning valitsustel üle maailma ei jäänud muud üle kui alla vanduda. Ja tunnistada, et kui rahvas nende korraldustele ei allu, siis ei jää neil muud üle kui saba jalge vahele tõmmata ja taanduda. So from what you're saying, it sounds like this decision had just as much to do with business as it did with the science. Well, so it really had a lot to do with what we thought people would be able to tolerate. We have seen relatively low rates of isolation for all of this pandemic. Some science has demonstrated less than a third of people are isolating when they need to. And so we really want to make sure that we had guidance in this moment where we were going to have a lot of disease that could be adhered to, that people were willing to adhere to. Nüüd, kus inimesed on avastanud oma tõelise jõu ja potentsiaali, püüab globaalne eliit oma tegevuskava kiiremas korras ja meeleheitlikult lõpuni viia. Samal ajal teisiti mõtlejad üha tugevamid senseerides. Just see on tõestuseks, et info levitamine on üks efektiivsemaid relvi globalistide plaanide nurjamiseks. Kui inimestel on piisavalt infot, siis suudavad nad ka eliidile võidukalt vastu seista. Ja just seetõttu palun ma teil Vanglaplaneedi portaali tegevust toetada, et aidata globalistide kavatsused maa tasa teha. Ei ole absoluutselt vahet, kuidas te seda teete. Kas levitate seda videot või ükskõik millist Vanglaplaneedi lehe materjali. Liitute vastupanu liikumisega, et näha põnevaid intervjuusid, tellite endale midagi veepoest või teete lihtsalt rahalise annetuse. Igal juhul on sellest suur abi ning ma tänan südamest kõiki, kes on meile toeks olnud ja eestlaste vastupanu vaimu kasvule kaasa aidanud.